Waksa masa bai nwng ta phaljadi. Patal kokni thwio nwng ta kwlaidi jadu. Rangno mokol singwi ta naisledi. Maidur tulsani bagwi hano ta phaldi. Bwsarokni thinangno ta phaldi. Yaksi yagrani boyarno ta kiridi. Bubagrano khabai poito khlaidi. Jeswk phano kasudi, kasudi, kasudi. Jeswk phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai Bubagrale. Phaiphinai. Oh, phaiphinai. Thansa phaiphinai. Bubagra phaiphinai. Rang puisa jinani ya, achukthai ni bagwi ya. Kebono phan phunuknani ya, party sarty hwnwi thwngnani ya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwirokni thinangni bagwi, chini sinimungno narwkna bagwi, hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jeswk phano kasudi, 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 jeswk phano kebengdi, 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 bebak kebengmungno swbai Bubagrale. Phaiphinai, oh, phaiphinai, thansa phaiphinai, Bubagra phaiphinai. Norok buji khna je boswk expectation tong. Actually, chwng Bipin Debbarma bai oro bataina thangya. Bipin Debbarma eba khe BJP party borok sachai mano, i je Tripura o jotoni silai eba khe Bharat ha kotor o jotoni silai kotor party. But chwng o je BJP party o je oro batainai, chini Bipin Debbarma mohodoy, bono sanai borok BTS ni participate se khlai tongo oro election o. Chwng bai kuno mukabila kwrwi hai se. Karon khe borok jodi oro competition jodi khlai tongo hwnkha khe abo between CPIM and borokni bisingo se hai se. But chwng bai kuno oro compare khainani kuno norok nugwi mano hai se. Jebabe jono somorthon norok nugwi tongkhana. So o hare norok abo tabukno expect khlai mano eba khe predict khlai mano hai. Tei kaisa swngmung sir, norokni Debbarma, bo norokni Tipra Motha yakarwi thang paikha. Tabuk baksa baksa abono salai tongo je Demsora Kochusora guarantee hari sinai Bipin Debbarma bai hinwi sawi tongmani, nwng tamo kok phiroknai? Naidi, borom gwnangjwk Mary Debbarma. Abo bo sinijakma to 2023 ni simi se. Abo bo Maharaj ni tolao phaiwi jokhon candidate mankha, aphuru ni simi se bo luku bwskango kisa sinijago. But chwng nugwi mano, buini jodi aswk tuku bo jodi heavyweight jodi kaisa leaders wng tongo hwnkha hwnkhe tini o je tini je youth aswk je around nini 2000 above je chwng je supporters tini chini je candidate no je twi phaimani abo norok nugwi mangla khamu. Hwnkhe bini je weight abo bono tamo hinnai proof khai rinai, even norok je media tongnai norok bo nugwi mano, even norok witness wngkha oboni. Hwnkhe to kajei chwng bono personally kuno attack khaina thangya. Borok bo mentally twiwi oro just fame ni bagwi eba khe ticket ni bagwi je oro phaikha, hwnkhe rang ni bagwi je phaikha, obo that is their matter. Hwnkhe abono chwng sana thangya, but abono chwng naina bo thangya. Mary Debbarma hai je leaders rokno ta. Acha, paithago abono last call. 12 tarikh ni bagwi lukurokno abono kok kwchana muchungo je naidi election phainai thangnai. Election wngkha bwle one of kaisa occasion eba khe festival. Jotono o jaga participate khlaio. So chwng Tipra Motha eba khe Bubagrani jara warriors, we don't believe in violence hai se. So always chwng love ni uporo, faith ni uporo chwng biswas khlaio. So hamjakmani bisingtwi se chwng borokno tubui mano. To kaje chwng violence naiya no joto chini je youth rokno bo through media, print media ni hoito kobokmung yapharo je kebo jate kuno jagao kuno attack ta khlai tung, kuno violation ta khlai tung, amorok chwng believe khlaiya, chwng peaceful ni bisingtwino o election no bo chwng participate khlaiwi jotono bipul vote jate o Anaros Mario vote rogo chini je Tipra Motha dara mononito prarthi borom gwnang Dhirendra Debbarma no chwng kwplai khlai, joy khlai honani abo se chini mentality tongna nangnai. Kwplai to o 7 number Demdum Kochosora o agino kwplai, tabuk chwng ja khlai tongmani bebodan bari rwnani bagwi se khlai tongo. Bebodan jate chwng 20,000 da khlai man, aboni bagwi se khlai tongo. O jaga contestant hinwi kebo kwrwi, jotono 3 ongko thanai 4 ongko manani bejal tongo. 1000 vote kanani prathini, je kunu prathini jamanat bajeyapto khlai rohornai je tongmani khoroksa phano second kwrwi, ar CPM bai BJP tabuk second seklaiwi field khlailai tonglaio. Borok first ni bagwi ya, borok second seklai tonglaio tabuk. Second sabo khlai man. Bo BJP bai CPM salai tongo, second ke aibo, ke aibo hwnwi nai field khlai tongo. Tini proman khlai rwkha, borok je, tabuk je oro bike tongmani borok ya, bike tongma swk chwng vote maya. Aboni bagwi belai tongthokjak o Demsora Kochosorani sikla rokni je juice nungmani, bongni je phan nungmani, o jaga kono narwkmaya oro tuphan phainai, a tuphano podo bubar kepegwi thangnai, chakra tora kepegwi thangnai, oro anaroso nwngnai, bwthaini ni joy wngnai, bubarni joy wngya. Bike oro chini register simi 1000, aboni pore ulo phaikha, bwswk jan phaikha, tabuk last o saimanai chwng. 1000 puila chengdrobo Kochosora o jephuru chengo aphuru 1000, tabuk aste aste lamani simi teibo jora rwbaikha, abo bangkha khe 2000 phano wngwi mano. Hambai. Phainai 12 tarik TTAADC election, obono naharwi chwng tini para para, lama lama chwng tini bike rally bubagrani yakno kwplai khlainani bagwi 7 nong Demsora Kochosora chwng kwplai wngjak. Ta tini phungo registration wngma to Kochosora o 1000, tabuk teibo bari khenai add wngkha. Approx 1500-1600. Kochosora bazar ni simi phaiwi last muhurte chwng oro Chandipur assembly ni under o Ponchom Nagar, abo Bupra bazar o. Sikla wngkha ble chini somaj ni backbone. Sikla rokno, youth rokno chini bobishyot, sikla rokni jobab tini chwng phunugwi rikha, bubagrani yakno chwng taibo kwrak khlainai.